Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah, syukur pada Allah Taala. Hari Selasa lepas kita baca di sini pembukaan kitab kuliah kita, iaitu kuliah khusus Ramadan kita siri pertama. Takdir Allah Taala kita baca siri demi siri sampai 10 siri, khatamnya pun di sini juga. Alhamdulillah kita dapat khatam kuliah kita di depan Habib Hussein Al-Idrus, cucu Tok Kupalo kita. Kita alhamdulillah dapat khatam di rumah Ahli Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyid Hud Al-Idrus. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang Allah Taala berikan kepada kita ini dapatlah menjadi pembimbing kita sehingga dapat kita laksanakan ibadat Ramadan dengan sebaiknya. Sambung kuliah kita peringkat terakhir sekali, muka surat 25, iaitu puasa dapat beri kita capai takwa kepada Allah Ta'ala. Takwa ini satu makam yang tinggi, satu kedudukan yang tinggi, sehingga diperintahkan kita tinggi dan penting, yang semua orang wajib ada ketakwaan ini, sehingga dia menjadi rukun dalam rukun khutbah setiap minggu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, ya ayyuhan nas usikum wa iyaya bittaqwallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Khatib membacakan ayat-ayat takwa atas mimbar senantiasa untuk kita junjung syariat Allah Subhanahu wa taala. Namun takwa ini tidak mudah nak capai. Takwa ini payah nak capai. Banyak liku-likunya sebagaimana Imam Ghazali sebut dalam kitab Minhajul Abidin. Takwa itu kita junjung segala perintah Allah. Takwa itu kita tinggal segala tegahan Allah. Takwa itu kita ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, yang mana kita tak akan mampu dapat takwa dengan sebenar takwa, tetapi kita wajib takwa dengan semampu-mampu kita untuk bertakwa. Dan namun Allah Taala bantu kita boleh capai menjadi insan yang bertakwa. Sebagaimana Sayyidina Ali mencontohkan orang bertakwa tu macam mana. Orang bertakwa tu ibarat dia jalan, ada banyak duri, banyak kaca, maka dia jaga macam mana pun jangan sampai terpijak duri, jangan sampai terluka lantaran kaca. Itulah orang bertakwa. Jadi banyak duri dan ranjau dalam perjalanan hidup kita, kena jaga. Itulah takwa. Dan tidak mudah nak capai takwa ini. Namun dengan ibadat puasa yang Allah Ta'ala aturkan kita dalam bulan Ramadan, dengan kita menjaga nafsu syahwat kita, makan minum kita, dengan kita bangun malamnya, dengan kita tarawihnya, dengan kita bangun pada waktu sahurnya untuk makan. Kalau kita malas sangat nak bangun waktu sahur, yang sepatutnya orang istighfar pada waktu sahur, bulan puasa Allah Ta'ala bangun kita tak istighfar, tak apalah, asal makan saja dapat fadilat waktu sahur itu, ya. Dan dengan ibadat puasa ini Allah Ta'ala memudahkan kita dapat capai takwa. Satu bantuan daripada Allah Ta'ala, satu kita bilang kata insentif daripada Allah Ta'ala. Dengan kita berpuasa dalam Ramadan, mudah kita dapat capai takwa asal kita jaga puasa kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayatnya, wahai orang-orang beriman. Kalau kita orang beriman, kita kena alert, kita kena prihatin, kita tanya labbaik ya Allah, apa perintahnya? Kutiba alaikumussyam, difardukan atas kamu puasa, fardu. Maka wajib, maka puasa tidak boleh sampai batal. Puasa kita kena jaga rukun dan syaratnya. Itu wajib, fardu ain dengan ijma' ummah, bukan hanya ijma' ulama. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana umat dahulu pun berpuasa juga. Ketika mereka masih ikut nabi-nabi mereka belum menyeleweng, mereka pun ada puasa juga. Namun puasa mereka tidak seistimewa puasa kita dalam bulan Ramadan. Apa matlamatnya? La'allakum tattaqun, supaya dengan puasa ini kamu dapat menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Maka sayogianya dengan latihan, dengan riadah yang kita jalani satu bulan Ramadan itu, siang harinya kita siam, malamnya kita qiyam dengan penuh iman dan wahtisaban, pada malam hari raya kita jadi minal muttaqin, jadi orang bertakwa. Sepatutnya boleh capai pada malam hari dapat menjadi orang bertakwa. Dan apabila dapat sampai makam takwa ini, tuan-tuan sekalian, adalah besar sekali martabatnya. Satu makam yang datang dengannya berbagai-bagai privilege, keistimewaan,
yang Allah Ta'ala berikan bersama orang-orang bertakwa ini, ya. Seperti satu pangkat di dunia lah, dapat pangkat sekian, dapat gelaran sekian, maka dengan gelaran sekian orang mesti tabik dia. Dengan gelaran sekian dia tak perlu beratur. Dengan gelaran sekian dia mesti dihormati. Dengan gelaran sekian dia kebal, umpamanya, ya. Begitu. Tetapi orang dapat takwa ini dapat 12 keistimewaan sebagaimana Imam Ghazali tukilkan dalam kitab Minhajul Abidin. Di sini saya tukilkan beberapa, dan kalau kita bertakwa kita dapat keistimewaan, dan dengan takwa itu kita dapat berbagai-bagai. Di antaranya orang takwa itu dapat kemuliaan di sisi Allah Ta'ala. Bukan orang yang pangkat, bukan orang yang ada kedudukan, bukan orang ada bernasab baik sekalipun, tetapi bertakwa. Memang orang bernasab baik itu mulia, tetapi orang yang bertakwa boleh duduk sama-sama orang bernasab baik kalau dia bertakwa. Bahkan orang yang bernasab baik kalau dia tidak bertakwa, dia tidak dapat sama tinggi dengan orang yang bertakwa. Bertakwa dapat kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Taala, inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya orang paling mulia di sisi Allah Taala di kalangan kamu, di sisi Allah, ya. Tak heranlah di sisi manusia mulia tak mulia, aku tak heran. Kau pandang mulia, kata asal di sisi Allah kita mulia, asal di sisi Allah Ta'ala kita ada kedudukan, asal di sisi Allah Ta'ala kita dapat pandangan, asal di sisi Allah Ta'ala kita dapat pengampunan, ya. Di sisi Allah yang kita hendakkan. Sungguhnya orang paling mulia di kalangan kamu, di kalangan umat, di kalangan manusia, semuanya, di kalangan hamba-hamba Allah Ta'ala. Inna akramakum indallah, di sisi Allah ialah orang yang paling apa? Paling banyak hartanya lah, paling tampan mukanya lah, paling kuat bodinya lah. Tidak, itu semua tak heran, tak laku di sisi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, orang yang paling bertakwa di sisi kamu. Dan nak capai takwa ni bulan Ramadan ini, dapatlah peluang kita, mudah-mudahan meningkatkan ketakwaan kita, dapatlah sedikit position di sisi Allah Subhanahu wa taala kita harapkan. Di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang yang takwa kepada Allah, Allah akan mengajarkan dia ilmu laduni sampai peringkat yang dia tak belajar pun dia boleh dapat ilmu. Apatah lagi kalau dia belajar. Kawan dia baca kitab, dia pun baca kitab, tapi fahaman dia lain, kawan dia fahamannya lain. Kawan baca kitab, dia pun baca kitab, tapi insaf dia lain, kawan dia lain. Orang dengar cakap guru, dia pun dengar cakap guru, tapi cemerlang dia lain, masuk dalam rohani dia lain. Kesal Allah yang ajarkan dia. Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Maka siapa yang kalau belajar tak pandai-pandai, bodoh, benak, bebal, na'udzubillah, kesian dia, itu bermakna dia tak takwa. Makna puasa dia tak betul lah. Kalau puasa dia betul, dia laksanakan dia senonoh-senonoh, dia dapat makam takwa. Kalau dapat makam takwa, dia belajar dapat pandai, dapat jadi cerdik, dapat jadi pintar. Cerdik apa? Sampai maksimum cerdiknya ialah arif billah. Sampai dia kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Setinggi-tingginya martabatnya itu, tiada batas martabat itu. Kalau sampai martabat arif billah adalah satu lautan ilmu yang tidak bertepi. Tinggi, sepaling tinggi, makam yang boleh naik dan naik dan naik dan naik dan naik terus sampai yaumil qiyamah, naik terus dalam jannah. Mereka itu, ya. Kalau sudah Allah Taala berikan mereka ilmu macam mana, boleh setinggi-tinggi itu. Setidak-tidak ilmu apa? Ilmu muhasabah diri, ilmu mengenal bahawasanya inni kuntu minadz zalimin. Itu sepaling-paling tidaknya, semestinya. Fadal Habib, jemput Habib depan sini. Habib, ini tempat Habib, sana tempat orang Habib, sana tempat Habib depan sini. Dia ada nombor depan sini. Habib depan, Habib Hashim Al-Jufri, ahlan wa sahlan. Sini Habib, sini Habib, situ sebelah Habib Abdullah Al-Idrus, situ Habib. Fadalu Habib, fadalu. Puan Habib. Tak apa. Bismillah Habib. Jadi orang bertakwa dapat diajar ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, ya, yang nama orang alim tu bukan tebal kitabnya, yang nama alim tu bukan petah syarahnya, yang nama alim tu bukan ribuan muridnya. Yang nama alimnya tu innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dan yakhsyallah tu yang takut kepada Allah Ta'ala, ditafsirkan juga takut dengan takwa, ditafsirkan juga takwa dengan takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Takwa menurut Sayyidina Ali, takwa ditafsirkan juga sebagai takut
takut, dia takut. Jadi orang takwa kepada Allah Ta'ala itulah ulama. Kalau banyak ilmunya, tinggi bergulung ijazahnya, tapi tak takut kepada Allah, tak malu kepada Allah, tak sedar diri dia banyak dosa, tak sedar diri dia masih dalam bahaya, itu tidak takut namanya, itu tidak alim namanya, itu tidak alim namanya. Tetapi kalau orang dah diberi ilmu oleh Allah Ta'ala, ilmunya itu datang berserta takut, ilmunya itu datang berserta taat, ilmu yang sejati. Wa yu'allimukumullah. Kalau dah Allah beri dia ilmu, tak bodoh. Allah beri dia ilmu, tak bodoh. Allah Ta'ala tak lantik wali-walinya di kalangan orang-orang yang bodoh, kecuali Allah Ta'ala berikan dia ilmu yang istimewa. Orang bertakwa kepada Allah, wattaqullah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Ini semua kita dapat capai dalam bulan Ramadan. Bertakwalah kamu kepada Allah dan ketahuilah, bertakwalah kamu kepada Allah, perintah Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah, wajib bertakwa, dan ketahuilah ganjarannya Allah akan bersama kamu kalau kamu bertakwa. Allah berserta orang-orang bertakwa. Rupanya selama ni patutlah samsing bersama dengan kita, patutlah orang penipu bersama dengan kita, patutlah orang-orang lara bersama dengan kita, pasal kita tak takwa. Apabila kita dapat bertakwa kepada Allah Ta'ala, Allah bersama kita. Kalau Allah dah bersama dengan kita, kekasih-kekasih Allah pun akan didampingkan dengan kita. Kita akan didekatkan dengan ulama, kita akan dekat dengan zuriat Rasulullah, kita akan didekatkan dengan ahli ilm, kita akan didekatkan dengan wali-wali Allah. Kalau kita bertakwa kepada Allah, Allah bersama dengan kita, dan Allah Ta'ala letakkan kita bersama orang-orang yang takwa kepadanya, ahlinya. Dan apabila Allah sama dengan kita, bahaya kita lepas. Allah bersama dengan kita, bahaya apa paling lepas? Bahaya orang kacau kita ke? Orang kacau kita tu pun meningkatkan markah kita lah. Bahaya apa? Bahaya iman terbalik, bahaya iman terpesong, bahaya pemikiran gelap, hitam kita pandang putih, kita pandang hitam, salah kita pandang betul, kita pandang salah. Kalau Allah bersama dengan kita, clear vision kita, nampak hitam-hitam, putih-putih. Kalau Allah berserta dengan kita, bahaya pada kita tak apa asal dapat redha Allah Ta'ala. Nikmat dengan kemewahan, dengan kelazatan, tidak aku mahu kalau tak dapat keredaan Allah Ta'ala. Kalau Allah bersama dengan kita, setiap langkah kita dipandu oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan apabila orang bertakwa kepada Allah Ta'ala, diberikan jalan keluar. Itu yang orang Melayu baca ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah akan berikan jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dapat jalan keluar, dapat rezeki dan tanpa diduga-duga. Betul? Orang takwa kepada Allah Ta'ala, jalan keluar. Sebab itu kita kalau ada masalah, kita jumpa wali-wali. Sebab wali-wali ni allazina amanu wa kanu yattaqun. Wali-wali ni orang bertakwa, dan orang bertakwa tu dapat makhraja. Baik jalan kita jalan sumbat, jalan kita jalan kandas, jalan kita jalan buntu, jalan kita jalan bengkok, jalan kita jalan sangkut. Jumpa wali, minta tolong dia, minta doa dia. Baik yang hidup, baik yang telah meninggal dunia, minta doa dia. Tetap yang kabul daripada Allah. Tapi mereka ni Allah dah beri jalan keluar, tumpang jalan keluar dia. Jumpa wali, selesai masalah kita. Kenapa? Dia orang bertakwa, dia ada makhraja. Kau tak ada makhraja. Jadi tumpang orang-orang bertakwa, dia ada jalan keluar. Sebab itu kita jumpa Pak Imam, jumpa orang alim, minta dia doakan kita, sebab dia lebih bertakwa daripada kita. Dan kita sendiri pun boleh capai sedemikian kalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada masalah, terhurai. Ada orang ganggu, terlerai. Ada perkara-perkara yang tak menyenangkan kita, semuanya dapat kita selamat, dapat kita terlepas semuanya kalau Allah Ta'ala berikan kita keluar kesempitan. Paling tidak dengan kita memandang bahawa masalah tu bukan masalah, tak masalah lah dia tu, dah keluar daripada masalahnya. Lega hati. Kadang bukan lepas lari hilang masalah tau, masih dalam masalah, tapi kita pandang itu bukan masalah, ringan saja. Itu ujian daripada Allah, adalah hikmah di sebaliknya. Tak masalah lah tu, terkeluarlah tu, terlepaslah tu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki. Rezeki tu rezeki apa tuan-tuan sekalian? Bukan hanya wang ringgit. Wang ringgit pun Allah Taala boleh kasih banyak daripada orang lain, dia boleh dapat lebih daripada orang lain. Rezeki ilmu, rezeki sihat badan, rezeki anak-anak jadi orang soleh, anak tak makan dadah, rezeki semua tu, rezeki semuanya tu, ya. Rezeki Allah beri rezeki tanpa dia duga. Alhamdulillah, anak aku didik macam anak orang lain, tapi anak aku cemerlang pula dalam pelajarannya.
Alhamdulillah anak aku macam orang lain juga, tapi anak orang lain itu bahagian mereka. Alhamdulillah nampaknya anak aku jadi penyejuk mata pulanya. Rezeki itu semuanya tu rezeki. Jadi ini semua kita boleh capai kalau kita bertakwa kepada Allah, dan takwa kita boleh capai kalau kita puasa dengan baiknya. Itulah tinggi-tinggi matlamat dalam puasa ialah la'allakum tattaqun, supaya anda menjadi orang bertakwa kepada Allah. Lepas Ramadan kita jadi orang lebih bersedia untuk menjunjung segala titah perintah dan hukum Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi kuliah kita penghabisan ini kita bawakan, kita sampaikan berserta dengan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hadapkan keharibaan baginda sallallahu alaihi wasallam, berserta selawat pada baginda dengan dipersaksikan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah yang penuh barakah. Dan pada malam Jumaat ini mudah-mudahan berkat puasa Ramadan kita tahun ini, mudah-mudahan ilmu yang Allah ajarkan kepada kita ini, yang Allah Taala berikan kepada kita ini dapat kita manfaatkan dalam bulan Ramadan ini. Alhamdulillah, sekianlah kuliah kita pada malam ini tuan-tuan sekalian.